Hey, buenas tardes. Gooden Nomeddach, aul miene Frind. Hey, nu hab ekj aul een Stoot nich Videos jemoakt, woo ekj selfst vetalen deed, aula bloos wan ekj wajchfoaren deed un Spell horchen. Un mie haben väle, väle Frind jefroacht, wuarom ekj nich mea Videos moaken doo. Hey, de Auntwuat woa ekj noch loten fa lota. Veleicht noch mol woa ekj junt de Auntwuat jäwen. Oba hia sie ekj wada trigj met een freschet Video. Fa aul miene Frind, waut de Videos en YouTube watchen doonen. Noch eemol wada sea, sea dankscheen fa de Frind, waut miene Videos watchen doonen, waut een Dumenklick jäwen doonen, waut dän Subscriber aunjemoakt haben. Un special sea dankscheen fa dee, waut mie haben aunjerät, Moot tojesproaken. Un nich opptojäwen. Un daut es uk mien Ziel, wieda wajch to gonen un doonen waut en mien Läwen väakomen deit, oba nich von Jesus wajchdreien. Daut es doawäajen nich emma leicht. Un daut es, eena kaun nich emma daut doonen, waut eena wudd jleichen to doonen. Wan eena weet, waut eena aun daut rajchte Ziel haft, waut eena fa de Woarheit enstonen deit. Eena kaun dan doawäajen noch nich emma daut doonen, waut eena seenen kaun, waut doa fält to doonen. Wuarom nich? De mieeschte von junt woaren krakjt weeten, woo daut Läwen opp dise Welt dreien deit. Un oba irjentwaut woa ekj junt de Auntwuat nich jäwen, wan waut nich. Nich opp een Video, nich äwa Phone, nich äwa WhatsApp. Un mie haben uk väle Frind jefroacht, aus ekj nich mea wudd Videos moaken. Nu, daut es nich mien Ziel. Wan ekj nu fa een Stoot uk nich hab un veleicht uk weinich Videos woa moaken, weet ekj noch nich, waut daut Läwen woat met sikj brinjen. Oba soo lang aus Gott mie daut Läwen schenkjt, es mien Ziel, nich wajchtodreien, nich opptojäwen un uk nich opphieren met Videos moaken. Un ekj well junt aula Moot moaken. Wie haben wieda wajch gonen, daut Läwen es hia kort. Un don't, waut fa schwoare Tieden em Läwen sent un komen, wie kjennen lang nich aules vestonen. Wie haben foaken de Froag, wuarom lat Gott ons soo too, wäajen Gott haft vesproaken, Gott haft vesproaken, wan wie am woaren nofoljen, fa am läwen, dan woa wie een Läwen voll opp haben. Daut es waut de Bibel ons lieren deit. Oba Jesus sajcht uk gaunz kloa, soo aus see am vefolcht haben, soo woaren siene Nofolja uk vefoljen. Un daut es waut en dit Läwen sea väl passieren deit. Un väle jäwen opp. Un ekj well junt aus Frind aula Moot moaken. Un aule äwaje uk. Wan ekj nich jun Frint sie, ekj well junt noch Moot moaken. Stalt jun Läwen en fa Jesus. Dan woa jie een Deel Dinja mea bäta vestonen kjennen, aus jie vondoag kjennen. Wan jie nich jun Läwen fa Jesus haben jejäft. Un daut es doawäajen nich emma leicht, oba doano, wan eena eenem sien Läwen haft jejäft fa Jesus, eena daut entscheiden haft fa Jesus to läwen, dan kaun eena morjen de näakjste Persoon väl bäta vestonen. Oba daut halpt doawäajen nich, waut de Näakjsta eenem woat bäta vestonen kjennen, wan de Näakjsta sien Läwen nich haft jejäft. Doa kjenn wie nuscht met doonen. Daut mott de Näakjste, de Näakjste mott sien Poat doonen. Yes, wie kjennen fa dän Näakjsten bäden. Oba een jieda eena mott sien Poat selfst doonen. Nich bloos sitten un de Henj enne Schoot han un hopen, nu woat sikj daut Läwen aunstalen, wan aundre Menschen fa an bäden doonen. No. Jieda eena mott sien Poat selfst doonen. Un soo aus ekj aul foaken jesajcht hab, soon Mensch, waut doa ieescht bloos jleicht, no dän Näakjsten siene Fäla opptopaussen, fa soone Persoon woat kjeenmol, kjeenmol wäa waut rajcht doonen kjennen. Wan uk hia un doa un doa een bät. Soo lang aus dee daut doonen, waut dee Persoon jleichen deit. Oba enne Lenj jeit fa soone Persoon never waut rajcht to doonen. Waut ieescht bloos jleicht, no dän Näakjsten siene Fäla to kjikjen. Un kjeenmol waut toostonen, waut hee ooda see selfst waut orrajcht deit. Un ekj hab foaken jesajcht, ekj sie nich een Mensch, waut perfekt es. Ekj moak äwa jenuach Fäla. Oba dan noch, dee Fäla, dee woaren mie nich trigjhoolen toom fa Jesus läwen. Wan ekj de Dinja nich emma vestonen kaun, ekj lang nich emma weet, wäajen waut es dis Fäla en mien Läwen passieet. Oba Jesus weet daut. Un siene Jinja, muaken dee kjeene Fäla? Oh jo. Jesus siene Jinja muaken uk Fäla. Un dee stunden soo faust aun fa Jesus. Ekj wudd mie woagen to sajen, von ons dietschet Volkj, waut sikj Christen nanen doonen, jleew nich, waut hia eene Persoon es, waut soo faust fa Jesus stonen deit, aus Jesus siene Jinja deeden. Un mau rajcht, dee muaken Fäla. Bleewen dee aula bestendich? De Auntwuat woa ekj loten. Oba jeewen dee dan aula opp? No, dee deeden nich. Dee stunden dan noch emma wada fresch opp un jinjen wieda wajch un stunden aun fa Jesus. Un daut es, waut wie uk schuldich sent. Noch eemol, sea väl Dankscheen fa aul jie Frind, fa miene Videos watchen, fa mie opp WhatsApp aunroopen, met to spräakjen. Ekj kom lang nich aule WhatsApps nu to auntwuaden. Un waut auntwuad ekj uk doano, aus ekj daut hieren kaun, waut de Persoon to mie sajen deit. Doa kaun eena väl aun hieren, no waut de Persoon ut es, aus dee ut es no strieden, aus dee ut es no eenem utforschen. Fa soone Persoon bruck ekj nich Tiet spenden, daut es fa mie vespälte Tiet. Oba aule aundre kom ekj uk nich aula nu to auntwuaden. I'm sorry, oba ekj hab bloos soo un soo väl Tiet. Oba doano, aus ekj mol jesajcht hab, sea dankscheen fa aul dee Janjasch, waut fa mie bäden doonen, oba fa dee, waut soo bäden doonen, aus Jesus bäden deed. Fa dee Janjasch, waut fa mie bäden doonen, soo aus see nenkjikjen, woo daut Läwen sull passieren. Fa dee saj ekj nich dankscheen un kaun ekj nich dankscheen sajen. Oba dee Janjasch, waut soo bäden doonen, aus Jesus bäden deed, fa dee sea, sea dankscheen. Gott woat junt rikjlich säajnen.